Sint, Claudio, ce mo t'ai di dî che ti clami jo? Ma se no ti clami, vûl dî che... Ce âtu dite? Ah, no ai capît. Spiete, che no mi segnât. Parcè, disimi. Ah, il bicjadôr al è tornât in cjase. Ce âl di fâ? Jo se al è tornât in cjase. Al è tornât in cjase, bon, no? Tu, tu âs simpri premure, tu. Tu vevis di spietâ, no? E po ben, tu la metis in bande. Vecjo, sta a viodi che cumò tra ducj i ospedâi dome chel chi al è fûr misure. Ma ti pâr che jo prime o dopo no lu cjati? Sù po, dai. A part il fat che ancje se tu le âs fate fûr misure, un normâl, tu puedis simpri meti dentri, no? No sta po. Cjape par esempli il 35. Sta in piês, rote di cuele, eh. Polmonite cun complicazions, 40 e mieç di fiere. Doi, trê dîs al massim, eh. E giust, sarà 1,75, no? Va ben, e tu metis, sì. Ah, no, no, no. No, no. Al è che vuê di buinore mi soi fat tatuâ un indian, no, su la clape. Ah, dai, la plume che mi rive fin ta la scapule, alore al fruse un tic, no? Però sâtu ce che si dîs, se belo vuoi apparire. Però, ce fâ, ti cjapitu par cûl. Sarà spirtoso, sarà spirtoso. Cjale che al è rivât un fresc fresc, al è plui di là che di ca, eh. Giust, sui 85. No, no, parcè no va ben, no, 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 sarà 1,60, 1,65, vanze masse spazi. Però pian pian, eh, mi soi fat un colp par puartâlu sù. Eh? Oh. Eco parcè che nol rivave l'assessôr. Ma si viodi la cjamare. Al è che dentri li al cjape fûc. E jo o ai di spietâ che lui al finissi la telefonade. Ma mi soi fat cuatri plans a pît, eh. Ma, eco, la mê femine, la mê femine e sufrìs ancje di asme. Ciao, stato. Claudio, a ti clami dopo? Al è rivât il solit rompicoions. Oh, jo che ti sint, eh? Ma voi a fevelâ cu la cabossade, no? Ti fâs passâ la labirintite. Ah, ma tu sês un strosso? Lasse piardi, Gusto. Pensi a me pari, par plasê. Ah, sì, va, va, sì, va. Nissuni. Oddio. Oddio, oddio. Oddio. Io, oddio. A soi Gino, come dotôr Zanelli. E alore? Ce alore? Ah, al pronto soccorso, sâtu che lu àn puartât in terapie intensive. Cemût si clamial? E alore te le dite, Sereni, Bepi Sereni. Sereni, eh? Sì. Isal chel che al è rivât cumò cumò? Da dulà vegnistu come tu? Un moment, eh. Oh, jo. Sereni, cui isal po? Che sêstu dut sbusigât? Ma che bisogno? Ma ce vustu sbusigât? Oh, ehi, oh, pronto? Ce saressial di sbusigât? Ce saressial di sbusigât, eh? Scramuçin, no sâstu che al è un sbusigât? Ma che bisogno, ma ce fasêso, metêso i puars cristians dentri intun sbusigât? Chi li vûl chi in terapie intensive, primari, dotôr Pierugo Chiuredu? No, no terapie sbusigât, eh? Just apont, chi a stin cirint di lavorâ cun intensitât e no vin timp di piardi. Ah, parcè che nô invezit o sin vignûts chi in vilegjadure, ma... Oh. Che siti, ai me pari jo li dentri, signor. Tavone, tavone, tire dulà jo. Ai viodût fastidi, a mi mi sint un malon. E vualtris lu metês intun sbusigât. E papà al à pierdût i sintiments, signor. Spietin che lu tornìn a cjatâ, siore. Oh, se cumò no li urgìn subit, e e mi fasês lâ a ca dal me visin. Jo, o ai 30 carabinîrs! No dovevês plui, eh? Oh, âstu capît? Ce vûl dî studât, porca miseria? Oh, jo o soi in viaç e jo us denunci ducj, lu savêso? Fausto, sta cuiet, che dopo sarà cjapi cul papà e al è piês, lasse stâ. E a nome di provâ, a voi a finî sot gjornât cheste volte, eh. Us bati ducj in galere! Oh, oddio, oddio, Tine. Dio, Gusto, tu sês deventât un gros. Sì, Gusto, ti à sburlât sù la pression. Gusto, tu âs di stâ cuiet, che a fuarce di stocadute, une, Dio, chê altre. Ce fâstu, me la tiristu, chê stocadute li? Ven a sentâti, ven a sentâti. Oddio, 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 oddio. Mi mancje, mi mancje l'aiar. Ti mancje l'aiar? Spiete alore, che ti doi une soflade. Ma ce soflade, che li che parate, ma stince mosca, mia migliore. No, no va miôr, no. Viert il balcon. Eco, forsit alore al è miôr, sì. Aia, ah, ce mâl. Ah, ai, ai, ai. La mi è passade la pression. Tu sês blanc, ti cîr une bustine di sucar. Sigûr, il sucar tu mi dâs, cul diabete che o ai, cussì o voi a fâ la compagnie a to pari in terapie intensive. Ah, sta ben, ah, sì, mi sta. Jo. Alore, siere il balcon. Eco, sì, che parcè no mi ven la sciatiche. Oh, che no viazi, l'unic là, diretôr. Dîstu, Gusto? Ah, cheste volte o voi a stropâi la sorele, altro che. E chi magari a son ancje doi soi parint. Ma parint, ma parint, ma sta a sintî. Tu sês chi, sta atente se a viazin, e tu mi clamis, intant. Sì. Ah, clami. Puar papà, al stave cussì ben. Oh, Tine, dai, se sta ben, già al passât, che no è dit, sù. Cheste volte Mansint, ah, sì. Sì, tu ti sintivis ancje chê altre volte. E invezit... Ma no tu viodût che no reagjîf. Ma sì, che no reagjîf, puar, mi âs tirât vie doi scapelats che tu l'âs stramortît, un patatut, une scjassade, va ben, ma tu l'âs pestât, eh. Cheste volte, siôr Bepi, si sin zuiâts. Jo, ma sì. Tine, prime o dopo. Dîs la veretât, tu sês content, eh? Ma ce stâstu disint? Oh, no ti pâr vêr a ti? Oh, Tine. Di altri. Ancjemò! Tu l'âs clamât vecjo rincoglionît. Ma ce vûstu di spiegâti? Che o stavi dome scherçant, eh? Ah, biel mût di scherçâ, tu e i toi amîs. Cussì, ancje cuant che o soi cui miei amîs, o mandi, dîs di dut, ma no par ridi, no? Ogni volte che si viodìn, o mandìn a fâ chel paîs. La veretât e je che tu e il papà no tu âs mai podût viodilu. Ma sai une vite che o fâs di sclâf al papà. Jo sta fâ di sclâf, a volevino ben ai Romans, ma tu ti visistu Benur. Ma ce centrie Benur? Ma sì, mica chi la scosse des spighes, eh? Jo a tamai, parcè che cussì, parcè che a part rispiet, in fin dai conts, al è pari de mê femine, eh? La tô femine. Cuant che ti comude, la tô femine. Oh. E i dovês coniugâi, eh? Chi è che i dovês coniugâ? Ma soi stressât, âstu capît, sì o no? Il stress ti cope, altro che dovês coniugâi. Ma ce vûstu, tu mi âs fat, mi disis, sta atent che tu stâs mâl, jo o soi li cuasi che o giri i scarpets, e chi tu vegnis fûr cui discors e pretesis fisichis, no indiferentis, scuse, eh. Ma l'à dit ancje don Gino. Ce robe? Che tu âs di rispietâ i dovês coniugâi. Ma porca miseria, ma ce sintrie di don Gino? Ma un pochin, ma di sfogâmi, no? Ah, eco, parcè che jo, che mi par strade, mi fâs, Gusto, eh. Ma probabilmentri cun chel li, eh, se no. Ma no tu sâs ce che à dit la dotoresse, benedete? Il stress al cope la libidine, eh. Cuant che ti comude, tant cope. Crodistu che no savedi che tu vâs a femenatis? Ma cualis femenatis? Cualis femenatis, Tine, che o soi simpri che o lavori? Ce âstu di fâ? Murî, eh? Cul celulâr impiât di dì e di gnot. Sigûr, par stâ daûr a chês sdrondilis. No, boh, podès impiâ, va ben, no? Che cavolo di assensôr no rive nencje a murî. E alore cumò mi tocje tornâ a fâ cuatri plans apît. Tant cumò si cjape sù e va vie, no? Spiete, di cjali al diretôr. Scusi, no le che al podevi gastar, me pari. E a mi mi domande? Se lui nol è di chê bande chi. Disìn di sì. Ma disìn di sì, disìn di sì. Isal o no isal? Al è po, scusi, al è vietât fumâ in ospedâl. Oh, ma chê ore chi? E po a varès voie di viodi un sguart. Fasêt un turno di gnot, po mi la contât. Che al sinti. E il papà al è stât ricoverât pôc fa. E no si è vignûts da l'ambulance, al viodi, a sin ancjemò colpîts. Eco. Eco, al professôr, no sa dit che lu àn puartât in terapie intensive, si sta plagnût, no sa. Cuant isal rivât? Sarà le miezore. Ah, alore lu àn puartât sù, sì. Ma si è fat un colp par puartâlu sù. Ma ce vûl stâ, eh? Beh, savês che la mande l'ambulance tambien, siore, jo ti dîs. Podarès levâ la carade che sporo. Ma stâs scherçant? Chi a sin in terapie intensive, no sin miga in maternitât. Sì, al citofono a nus àn dit che lu àn metût intun sbusigât. Ah, no, ma cuâl sbusigât? No lu clamìn cussì, ma e je une cjamarute atreçade cun dut. No, ma che fa che simple, si doprin ancje chê li, no? E podaressino dâ une cjalade a cheste stanzute cussì ben preparade? Sì, ma dai di spiegâ, no si pues jentrâ, oh. Ma lui almancul al podial fânus savê cemût che al sta? Insome, lui al à un pari. Ma ce discors, sigûr. Alore, che fasi fente che al sedi so pari, no? Se al fâs fente che al è me pari, cuant che al trâs? A son 10 agns che al è feveli. No sai. A ogni mût, une ecezion si pues simpri fâ. Cemût? No, vevi voie di dî che une ecezion si pues simpri fâ. Ma, eco, sì, e je une ecezion, si pues fâ, fasîle, no? Porca miseria, eh? E alore fasîle propit ben cheste ecezion. Dome un però, eh. Oh, ma che al sinti, il me om nol pues jentrâ. Oh, nol pues fâ une altre ecezion. Ma ti, tu sês ecezion, tu sês in cjase. Ma tu vâs là dentri prime tu? Jo no. Va tu che tu sês la fie, jo, il gno pisame, come che al jere, po mi fasarès un pôc di impression, jo cussì. Grazie. Siore. Lui al è une vore gjentîl. Sì, sì, la fâs jentrâ jo, che no sta preocupâsi. Sì, sì, jo propit che lui al è une persone gjentîl. Al è che jo mi fâs cjapâ masse, no? Mi fâs compenetrâ da la situazion, no? E se tu âs une certe sensibilitât, che mi stie chi, va ben. Jo no sai. Prego, siore, che jentri pûr. Prego. No, tornìn subit, no, che no stai lâ vie, parcè che dopo i ai di dî une robe. E dopo parlìn. Tine, tu disi come che altre volte, e vedarâs se ti torni a sintî, Antonio di Canto, ma salute, ma jo soi chi di mo. Dai. Chê volte chi il siôr Pepi sarà di al cûl. Ah, capissi? Oh. Mandi, Turo! Sì, scuse, scuse l'ore, ma e je une emergjence. Oh, ah sì, Turo, cheste volte sì. Sì, no, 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 no riven, al è simpri pierdût, cheste volte, la volte buine. Oh, sì, capît, i parint, i parint. Ma jo o soi simpri il diretôr. E ce vûstu fâ? Se tu âs di paiâ un fornidôr, no tu vegnis chi. In fin dai conts, se tu sês diretôr de bancje, tu puedis fâlu. Sì, bon, bon, sì, Turo, ok. Ti clami jo doman, va ben. Passi jo, anzi, passi jo in bancje, va ben? Va ben, va ben. Dai. Oh, sì, soi jo, soi jo. Sì, sì, tal ospedâl. Cemût no savìn, jentrade Tine, cumò, dîs che nus dîsi. Grâf, e dulà che al è grâf? Lu àn metût in terapie intensive, eh. Oh, ma ce fâstu? Ti metistu a vaî? Oh, ma dai, Costelotta, no sta preocupâti. Ti ai dit che ti pensi jo. Ma ce pensistu? Che sedi facil. Dai, no sta metiti, no sta metiti qua, tu spietis. No, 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 no. Tu spietis cjase, a pene che savìn alc ti clami jo, va ben? No, ma, spiete, Costelotta, spiete un moment. Ma mi stan clamant sul altri celulâr, e je robe di lavôr. Mi racomandi, Costelotta, no sta vignî ca. Ti clami jo, sta trancuile, ti visi, ti dîs, va ben? Mandi. Mandi, mando. Ma ce fâstu, dotôr? Cemût che sêstu? Che no duarmistu mai, tu, eh? Eh? Dulà sêstu? Oh, bruta conele. E jo, sì, jo magari. Jo o soi tal ospedâl Puntine. No, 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 jo o vignîf mâl, eh. Sì, sì, o stoi mâl. Mê missîr, sì, sì. Grazie, grazie, mandi. Cumò o viodìn, dai, nus disìn, sperìn. Grazie, grazie. Ma stâstu scherçant? Ma jo che o soi miôr, une vore miôr. Al è dolç, al è tenar, si disfe in bocje. Oh, jo o mangji nome chel ormai, eh. Dut al à di provâlu cun melon. Altro che Parme, altro che Saint Denis. Al è miôr, eh. Jo che i dai di mangjâ glande, sul serio, glande, eh. No, no, no son problemis, strons che tu vûs, eh. Sì, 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 sì. Ai mandât Fredo a cjatâ, tu sâs che lui al è inviât, 5, 10, 20, 50, eh. Trop? No, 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 no. Mancul di 3,50 al chilo no pues fâ. E ce soi jo chi, o petenâ pipine, tu âs di cjapâ il franc chilo, no? Scuse. Trops cjolâts âstu tu? 1000. Beh, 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 eco, juste par 1000 che o soi dispost a fâti 3,30, ma juste a cjapâ il minim, va ben? Ah, mando, cumò o scugne a saludâti, si sintìn doman, mandi, mandi. E alore? Sa che chê volte chi al è simpri da bon, eh? Sì, eh? E fate ancje Ghiti. Sta cumò. Insome, sì, no? Spiete, ce âstu fat? Ghiti, o soi dal pet, par viodi se al reagjìs. Reagjìs, eh? No, eh. No, eh. E se no reagjìs ancje. Beh, beh, no si sa mai, parcè che no sarès la prime volte che nus capite di cori, dopo. Capo, jo o ai 30 agns di ospedâl, si dîs che al è rivât, al è rivât. Ah, siôr Bepi. E jê ce fasie? Jê cui? Ma femine, a vaie? Varessi di ridi. No. E che jê cussì sensibile, a mi jo di le vaî propit mi fâs. Sì. Pardon. Un telefono, une telefonade di lavôr. Prego, calma. Oh, Bruseghin, porca miseria, sarà sore, eh? Al è dut il dì che lu cîr, sa? E lui mi clame che sarà scrit matine. Sì, sì, sì. No, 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 no. La peraule e je une sole, lui le à di mantignî. Le à di mandâmele sentint e za svuessades e preparades. No, e jo mi tropi voie a preparâle, tropi coscj, che a dai i supermercjâts, i ristorants che mi stan sul flot sul cuel cun chei arosticins. Lui le à di mandâmele za preparade. Oh, sint, Bruseghin, e une volte il siopar dai tips, e une volte... Pronto? Bruseghin? Bruseghin, pronto? Ma ce, no, ce fâs? No, ti fâs la bevidete, l'assessore, mio, no? Ah, vero, quello. Pronto, Bruseghin? Sì, Bruseghin, ciao. L'assessôr nol rive, e la linie e je colade. Ma mi clamarà doman. Ma la dolce rive, eh? E pâr pussibil che un nol pues dâ il telefono che sore chi di matine? E dopo a disin che stress. Ce vite ise che... Capo, l'ai fat cambiâ di cjamare, eh? Ah, sì. L'ai fat meti intune cjamarute di doi, trancuile, cussì si distude il pet. Sì. Comunque, tu trancuil, alore podarès lâ da... No, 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 massim une a la volte. E po al è ancje il compagn di cjamare che cumò al è daûr là, e la femine, a son i fîs, si ingrumàs, no? Sì, sì, forsit. Magari se si des il cambio, eh. Forsit al è miôr che o spieti fûr, sì, al è just che o senti ogni parî. E po, oh, la fie, la fie. Sì, mi sa che... Sì, jo dîs, cioè, podi ufrî un cafeton? No, no, par l'amôr di Diu, che sore chi doman matine, cui duarmi dopo? Va ben. Ma lui, cui isal, in Cine? Sì, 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 sì. Alore, zucaro, cappuccino, eccolo là. Ma che miseria. Sì, no funzione. No, no, aspieti. No, aspieti un atimo. Aspieti. Oh, cu las buinas si al ten simpri bun, eh. Ma che mi disi? Sì. Cui isal? Sereni, sereni, chê da la specjarie. Queste se finesti in 60 anni, qualità, eleganza. Magnâ sereni, alore da noi. Sì, ma slogan, modestia a part, al è me. Fuart, eh, fuart. Al è chel balet. Ah, sì, sì, un lap dance in d'oro a un cuart di manç, origjinâl. Ancje chê ne mete, eh. E cuant che si mangjal wurstel cul perizoma? Porca miseria, chê robe là, Cicin, che a sedi di mascj, che a sedi di femine, chê là, eh, no, che ai dit. Fasês ben, eh. Ma la balerine, ise brasiliane? Cubane. No, ma vedi, cu las cubanes no tu puedis sbaliâ, eh. Forte, dai, ce raze di friçon, no? E cuant che a fâs lì sul pal, a fâs dut chel moviment cussì, che dopo e je dute cussì. Oh, a mi mi fâs dâ fûr cui chiet, eh? Jo che chel lì al è il so marchio d'oro. A vent dal Tropicana, sâstu, dal club Tropicana, mica da la Stradante. Eh ben, sì, jo. Ti fasès, sâstu, tu sês mica stât a Cuba. Stai scherzant, no? Jo minimo trê voltis al an. Ma propit te la morose, si clame Milagros. Ma sul seri? Ancje lui al va. Dulà? A Cuba, no? Sì, a part l'impegno, sai, di sarai che o ai un pôc di sbigule di volâ cul aparei. Parcè jo no. Dai, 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 sbocà i passi da poco. Oh, andâ 19 agns, eh. Sacrabolt, 19 agns? 19. Dai, che insome, no je che tu sês di fin ben. No, no, no je mica inamorade, no? Jo no soi un figo, no? Al è che cul me stipendi jo là fâs siôr, no? Chi no soi nissun, chi par tirâ indenant, ai di tirâ indenant. Ma par chel che o pues, o pues lâ a fâ siôr, no? Cioè, jo da Cuba, mica mi cognòs, eh? Sentât al bar, cul Panama Black, il sigâr in bocje. Milagros sentade dongje a gustâmi un mojito. Ma spiete un moment, e cul lavôr ce âstu fat? Une setemane di feriis e trê di malatie, oh. Jo no sai cemût fâ, ma apene che o rivi a Cuba jo mi mali. Che al vadi ancje lui. Sì, sì, che al vadi. Ti vedrâs che metel pace. Jo o soi sposât, o ai di sepelî chê femine dentri, inta la corsie. Ma cuâl vedrâs? No, jo o soi sposât di 30 agns, o ai trê fîs. Serio? No, par ridi. O ai fat un pat. O ai dit, jo no fâs mancjâ nuie, voaltris o dovês di rompi las balas. Ben, ben, bravo, porca miseria. No je che mi soi ancora assetât, vêlu savût, Frank, no? No je che la vite e je un lamp, no? Sì, sì, sì. Alore, insome, sì. No sai, sai di te. 87. Sacrabolt, alore si dîs. No, se fin îr al à fat un pôc dolorôs. Ah, stave ben, sì. Ben. Viôt che chel li, e dai, in chel mût, no? Oh, crôt che mi vedi fat il provin a la cubane. No. Lui al à fat, sì. Ah, così jo no soi su la scjale, scusa, ben, un fantacin. Jo o rivi cence flât, e lui nuie. Sâstu ce che al è? Che li, la tristerie, eh. Ah, mi à fat spassâ, che al è miôr che tasi, no? Ma chel al è il probleme a lavorâ cui pârs, jo cui missêrs, no tu puedis fâlu, ti tratin come piecis di pes. Me missêr, par esempli, no? Pâr a la sô anime, no? Alore, al faseve il stagnîr, no? Alore une volte mi dîs: "Ven a vore cun me." La mê femine, che ta chê volte a fasevin ancjemò l'amôr, no? Alore no mi pâr sposâsi. Sì, come cunins, sì, no? E jo o insisti, e jo o insisti, no? A la fin soi lât. Trê dîs o soi restât. Ma si fasial cussì? No tu sês bon di nuie, jo ce raze di pastràs, si tegnìa cussì il canel. Se no lavi vie, sâstu là che al meteve il canel? Cui pârs e cui missêrs, ma par amôr di Diu. Peraulis santis. Ah, sì. Pitost, pense cui che i pense. Cui che i pense? Qua, no? Ma porca miseria. No, jo, a dî la veretât, al è sucedût cussì, bote sclop. Bote sclop, 87 agns, sul pensiero dopo che mi svelo ancje fat, no? Sì, bon. Ogni mût, chi e je une dite che e fâs un servizi di prime cualitât, si clame la Celestiale, une dite serie e ancje a bon presit. Cussì, par curiositât, dut sarès chest bon presit? Dut comprendût, 6500. Ma porca miseria, voaltris o sês di bon salârs. Dai, dai, dai. No, no, ma cu la limousine, mica cun chê Mercedes, chê robe dozenâr, che mi dîs ator, boh, ancje une mica fuori, che oramai juste rumens e filipins, oh, che chi che bele jo. Alore, guarde su la cualitât, che se contât las personalitâts a las cuâls a àn fat il servizi, dîs che no pues contâ par cuestion di privacy, però a stin fevelant di nûl, eh. E dimi un pôc, cussì, la tô mandorle, trop sarès, eh? Eh? Oh, ce pensi che sedi un leno? Trop ise la tô percentuâl? Che sei? Su la percentuâl. Sì, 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 su 6500 però, eh? Oh, ma se o vês voie di sparagnâ, o vês di contentâsi di pôc, che o vês di fâ busca, zî ca dentri. No, sì, che o dîs che al è mogano, che la riservanze al è pi. Jo se o dîs che al è mogano, al è mogano. Ma senti, cuant che al vignarà il moment di soterâlu, la casse la cjatais Ma ce mi free, vieni di soterâlu. Dopo, ben pensait a la fature, dut il rest che o podês discjamâ da la tasse, insome, che chi a son dai precîs, eh. E po o stin fevelant dal comendatôr Sereni, mica dal ultin mone dal mont, eh, che o fasês biele figure ancje cu la vuestre femine, eh. Sì, po, par la malgurade ipotesi che si varès di comentâ, tu sarès grât di calmâ cheste dite. Ma stai scherzant? Oh, serietât professionâl, che dîs? Dai, che il cran al vûl di corse. Completamente in corse. E ce fâstu chi? Dulà isal il papà? Ma ce âstu dit, eh? Ma là che al è? Oh, tu sês come i cais, dome cul caplon, tu sâs. Ma âstu dit tu di domandâi chel portantin li, eh? Po, alore, signorine, portantin un cazzo di nuie. Infermîr professionâl. Parla. O svoli a fâ chê clamade. Oh, ma ce sta il papà, ce Ce isal sucedût? O jeri inte cjamare di jet fiorentine. A un ciert pont o sintît tocâ la puarte come une svolmenade. E jere Costellota, la badante dal papà, e dîs: "Cori, cori, siôr Bepi Pal, siôr Bepi Pal!" E ce isal sucedût? Ma si rivât li di corse, lu vin cjatât. Miez grot, dut ros in muse, metût di traviers tal jet. E alore o vin clamade la ambulance, si cor chi daûr. Cjale, ma si viôt ancjemò in pigiama. Jo ti ai fat ancje ghiti, dai pîts, sâstu? Ghiti? Eh sì, po jo ti sai reagjî, no sâstu? E reagjissial? No, no, mi pûr malmetût. Ma tu, ti vûstu fâ savê, e po scuse, no? La cjale di. Cjale, soi rivade mieze ore fa in aeropuart. Ai fat juste un salt al bar par cjoli une paste che no vevi cenade. E a àn dit da la ambulance dut il rest. Ma isal li dentri? Sì, al è li dentri, ma no si pues jentrâ. A è Tine dentri cumò, disìn che a àn fat une ecezion. Par mi une ecezion, chi se no tu oggi. Però, disìn che si pues jentrâ dome un a la volte. E cumò o spietìn che e vegni fûr Tine, e cuant che e ven fûr, jo o din: "Padre." Sentade. Beh, puedio ufrîti un cafè? Sì, anzit, un cappuccino al è miôr, cjale. Al è vie che no mangji. Vûstu un toc, al è ancjemò cjalt? Sì, magari, no pues, o vin fat las analisis e a àn cjatât i valôrs ducj sbalâts, i trigliceridi, no ti dîs, ma che so, e mi à metût a diete. No, piutost, di trop isal che no tu ti fasis viodi tu, eh? Oh, parcè, sintîso la mancjance? Marcella, no sta zirâ la patache, cun me no tache. Tu no sâs ce che tu fasis, ma ogni volte che il pai al sta mâl, tac, tu capitis chi. Ma porca miseria, ma si fâs cussì? Mi covente dut, mancul che la frete. Che no ti fastidi, no tu, ma vuê si sintìn fra dì, eh. Om Gam Ganapataye Namaha. Justapont, papà, figurìnsi la storie. Papà, papà, cuant ti covente che tu lu clamis papà? L'ultime volte che tu sês vignût, robe che no murî, che ti adree. Po che tu i âs dit, soi deventade vegetariane, ma ce ti isal passât pal cjâf? Oh, ce che no ti è vignût fûr di chê bocje. Tu i âs dit sassin, tu i âs dit. Gusto, ma tu lu sâstu no cemût che a vegnin copâts i porets? E i agnei, e voaltris che guadagnais su chês puaris bestiis? Ce fasìno, no? A guadagnais, a fasês i bêçs, a grumais i dents e a vês las mans sporcjes di sanc. Però a la fin dal mês tu passis a scuele, eh? Oh, Gusto, o voi di vioditi jo, cuant che tu ti incjanarâs intun cunin e un becjal ti taiarà la giugulâr. Par che al cunin si dai un bon colp daûr las orelis. Che robe, brâf! Marcella, se tu tu podis passâ la vite inte viljature, al è parcè che al è cualchi mone che dà i colps daûr las orelis dai cunins. Gusto, no ti conven, no sta stiçant. Jo no ti stici, Marcella, dîs las robis come che a son. Par fîle, par se. Ma vino di bel fâ ancje chi dentri? Tu tu âs di ringraziâ il cîl che tu âs cjatât doi çus come me, chi, eh? Ah, tu saressis un çus. Sì, ma ce lu clami tu, che al è dute la vite che al trote daûr dal papà? Ma tu lu clamis ancje papà, eh? Parcè? No si pues clamâlu papà? E dai, dai, no sês rivât. Ma ce? Ti à fat diretôr, e ce che tu volevis, no? A part il fat che la firme se le à tignude lui, e in seconde batude la Tine, che jo ancje par lâ a cjoli i spagnolets ti domandaivis. E po, Ninine, tu podevis sporcjâti ancje tu las mans tai fîs, tai budiei, tal sanc. Eh no, la signorine e veve di studiâ, e veve di zirâ il mont, e veve di lâ in Messico, in Alaska, in Brasîl. Oh, sâstu il puest plui lontan che al è che o soi stât jo, eh? A Triest, in dogane? Sì, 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 propit a Triest, pense tu. A soi cui là li par smolâ un cjar di bestiam che al jere restât fer a la dogane, soi là li a puartâ la tangentute, eh. Tine po, buine femine, za tant si va ogni dì a Feravost a Lignan. E tu, simpiaton, come une zigare, a fumâti dute la jerbe dal mont. Cun dute la jerbe che tu âs fumât, tu, altro che diserbât. Podevis fâlu ancje tu. Ah, sì? E cui lave a judâ il papà a regolâ l'aparecjo cuant che nol sintive, eh? A fâ la visite par la catarate, a viodi da las moroides, chist mone, chist mone, simpri presint, simpri sul toc. Gusto, ce dîstu, mezanote jo soi vie. Ma pronti, siôr messîr, ca che soi. Ehi, Gusto, dai, ven a compagnâmi a fâ une spassegjade. Pronti? Oh, ma Gusto, tu sês tu che tu âs sielzût. Ah, jo o ai sielzût? Jo no ai sielzût mia nuie, e je la vite che e à sielzût nô, no nô, eh. Jo no ai nancje cognossût me pari, figurìnsi un pôc, e tu tu vegnis a dîmi che jo o podevi sielzi. Se jo o ves podût sielzi, o varès sielt minimo, minimo di sei fi di agnelli. Invezit sì, Gusto, ce no? Tu sês tu che tu âs sielzût, tu sês tu che tu âs sposade Tine. Ce centre Tine cumò, scuse? Lassìn piardi. No, no, Marcella, ce centre Tine? Alore, al è cui che al nas vitime e cui che al nas sassin. Oh, ma ce vêso sù cun me? E prime sclâf, e cumò sassin. Ma vitime, Gusto, ce sassin? Ma cemût? Cjâr? Sì, ma cemût vitime? Sì, ma sassin, tal sens di boie, Gusto. Oh, sì. E cumò al è inutil che tu tu fâs tant dificil, fâ meti in dificoltât la int, no? Ah, sì, trop ti à plasût, sì, tu âs fat cussì. Tu âs let cuatri libris e alore ti plâs meti in dificoltât la int. Simpri cu la pulce sot dal nâs. E po pense tu di sei, eh? E po pense a dî a nô cemût si vîf, ce che o vin di fâ. E tu ce fâstu te vite, eh? Viaç. Dome viaç. Ma cui bêçs dal papà. Oh, 6 mês in Tibet si stave, ma ce cazzo si stave a fâ 6 mês in Tibet? Sì, ma une tregue, une tregue, Gusto, che o soi ancje strache, eh? Ma no si pues domandâ a nissun par vê cualchi notizie. Pense al citofonin. Lasse piardi, lasse piardi, che za chestis tantis voltis che invece. Mi fâs deventâ mat. Une cjadene di mortaç. Eh? Sì, ma no sintistu? O soi rivade di sì e no 2 oris e o soi za tornade a plombâ tal mecanisim. La industrie da la vite e la industrie da la muart. Sì, e la muart. Jo, par 2 mês, o ai respirât asetisim e o ai meditât. E cumò? Tal turbin dal consumisim, tal fruladûr di cheste societât spietade, ma jo o dîs, ma no sêso stufs, ma no sêso stufs? Stuf? Altro che stuf. Jo o soi completamentri esaurît. No, no, cjale, cjale, Marcella, cjale las mês mans, jo no le vês. Sì, ma jo o dîs, Gusto, tu fasis ben a tremâ, parcè che vualtris no si inacuarzês che o vês pierdût la percezion di ce che al è pardabon impuartant. Îr e je sucedude une robe strane, al è par chel che o soi tornade prime. Mi soi dismote cjalant fûr dal barcon dal loge. Di ce? Da la loge? Dal loge, al è un albergo. Ah. E o ai viodût un flai che si rimpinave sù par un sintîr, tal mieç dai crets. Al jere dismolt. Si è voltât par un moment e i nestris voi si son incrosâts. Al stave vaint! E porca miseria, discors pai crets, ce vûstu fâ? Sì, parcè che Gladys a mi mi à come dât un presintiment. Ma secont te, se jo o fos stade fûr dal me barcon su la Fontevade, varessio vût la stesse percezion, varessio vût i stes input? 6 di matine su la Fontevade, becâ un frari che al cjamine discolç al è dificil. Mi fasin cjatâ i scovacins da la CNC 2000. Ma che no print, che jo porconi. O vin di tornâ a cjatâ la nestre spiritualitât, parcè che ducj nô o vin une certe dose di spiritualitât. Come che si sin dismenteâts, eh? Magari forsit i zovins, las gnoves gjenerazions che a rivaran a tornâ a cjatâ. Se o pensi ai miei fîs, la viôt propit dificil. Ma dulà jeristu lade? A Kathmandu. Dulà? In Nepal. Ma dulà che al è? In Nepal? Porca miseria, in Afriche? Ma cuale Afriche? Al è dongje da la Indie. La Indie, tal mieç dai salvadeârs. Cjale, indians a son ducj. E ti disarai di plui, a int elegante. Puare, puarissime, ma elegante, plene di dignitât, altro che salvadis. A son dai salvadis, ma si puedin fâ sacris las vacjis, un popul che nol mangje las vacjis, ma tant che al è, e po si lamenti che a van ancje. Altro che. Però, a proposit, però mi sa che i Tempal i Krapfen no tu ju cjatis, eh? Oh, cjale che ormai tu cjatis dut pardut, tu cjatis ancje in Nepal i Krapfen. Boh, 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 sa, boh, boh, cjale, i Krapfen propite, propite forsit no, ma i croissant tu ju cjatis. Sì. E a Sharm el Sheikh a fasin ancje la matriciane. I puedin fâ la matriciane a Sharm el Sheikh. Boh. Forsit in fin dai conts tu âs propite reson tu, Marcella. Su ce robe? E su la spiritualitât, sul fat che tu ti cjapis sù, che tu partissis. Sâstu, jo ogni tant o pensi a chê zornade là. Oh, oh, Gusto, par plasê. Cioè, jo o eri une frute, tu lassimil dî, ma tu eris di viers. Sul serio? Ma sì, tu eris curiôs, ingjenu. In pratiche, un coion. Tu ispiravis tenerece. Pardabon? Ma sì, cumò o pues ancje confessâ. Sì. Ce bussade. Jo o eri inamorade di te. Ti viodevi cussì grant e tal stes timp cussì frut. Dome che tu morosavis cun mê sûr. Beh, eco, alore sì. O vei vût un pôc plui di coragjo, a chê ore chi o podevin jessi ducj doi distirâts su une splaze in Nepal. La splaze in Nepal? Ma no in mâr, in Nepal. Ma un lagut, un flum, un alta, boh. Boh, insome. Oh, Tine, Tine! Cjale cui che... Ogni tant tu ti pensis di vê un pari. Tu sês rivade juste ti, Marcella. Madone. Ma dai, Tine, dai, dopo tant timp, sù, tornait a braçâ. E trop i volevi, tu sâs trop che no si braçavi, sês sù, sù. Ce bruto stâi, papà! Ti stai fasint un massagjo. Un massagjo? E chi? Il massagjo? Ma ce sino chi? A las termas? Ma ce bon! Ce bon, ce bon! Un massagjo cardiac. Ma alore... Si è fermât il cûr dal papà e mi àn fate lâ fûr. Ma alore ancjemò... Trop put dal dûr, ancjemò. Tine, Tine, tu sês fuarte, in fin dai conts, sì come dai orlogji, che finìs la cjarie. Ma ce ti àn dit i miedics? Di lâ fûr, ma tocje dome spietâ. Già, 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 già. Senti, senti, chi spietìn. Ma dimi, no è mai tornât in se un momentin? Ma no, Gusto. E jo i fevelavi, i fevelavi, ma nuie. Nuie, ma tu i âs dit come chê altre volte, eh? Ma sì, Gusto, i ai dit dut, i ai dit girel, filet, muset, cugnât, no torni in cjase. E alore al è propit mâl. L'impuartant al è che no sofrissi. Sì, sì. Oh, ben, no sofrìs, no? No. Mi fâs pene viodilu cussì, parcè che al è stât simpri un om fuart, viodilu, cemût si dîs, cussì. Indifês. Esat, esat. Ma se lu imagjinaiso vualtris il siôr Bepi indifês? Ah, jo propit no, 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 no. Oh, oh, Tine, ti pensistu tu îr sere, eh? Ti pensistu? Ah, sì, al steve cussì ben, al veve mangjât propit di gust. Di gust, e fâ fûr un muset intîr cuntun colp cussì di bruade, il dopli dal me. Al è restât il muset. E porca miseria, mi semeave un pôc ma se lui o fâs, puarte in cjase ul stiei, altro che indifês. Ma tu sâstu tropes voltes che i ai dite jo di metisi in diete? E ce pensistu, che no ju vessi dite? Sâstu che no rispuindeve? No, bateve las mans su la pansone. Oh, è clâr, no possessi, al fâs brute figure cun ducj i clients. E il me papà. Eh sì, papà, sì. Sì, a la fin l'à vude reson lui, cierç elementâr. Uarfin di pari e di mari, al veve tirât sù un imperi. Ce om che al è stât il papà. No nassin plui oms come lui. Ma ce cjalistu, me? 32 vecjaries, Marcella. Al podeve stâ a gratâsi la panse dut il dì. E invezit nol jere bon di stâ ferm. Fin a cualchi mês fa, sâstu ce che al faseve? Al jevave dutes las matines a 4 e al lave i marcjâts gjenerâi, mica monades. Po dopo il prin malôr al veve smetût. Ma sâstu ce che al faseve, soredut tai ultins timps? Al jevave a 6, si faseve puartâ i cuars da las manzes, al meteve sù il grumâl e ju parave a tocs dute la matine. Magari che si fos limitât a parâju a tocs, meteve propit a taiâ la bisteche cul vues, dutes las matines a 6. Pam, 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 oh, capirâs, a vin la cjamare juste, saltave sa cusine. E sâstu ce che al diseve? Lui al diseve: jo cuant che a pari a tocs mi sint feliç. Sì, sì. A soi propite come cuant che a jeri fantacin e judavi me puar pai. Lui al diseve simpri cussì. Al è propite vere che di vecjo si torne fruts. Ah, sì. Une vite di lavôr. Dome lavôr, sì. Se la fos gjoldude un pôc, chê vite. Ancjemò tu mi cjamis me? Al è chel che al lavore e chel che al gjol. Parcè, eh? Cuant mai aio gjoldût jo? Jo o varès di lâ un moment al bagno. Se mai tu sù, che si scalze la jo? No mai fat un tubo in vite sô. No, chi al à bicâsi e jo a mangjâsi i pes dal papà. Ah, no, no, tu la cjapis cun me. Jo, che li, al sest sens, sâstu, jo no sai ce che o fâs. Ogni volte che e nase che to pari al è li par lâ, al rive chi. Ma cumò che pensât jo? Sì, vedarìn dopo che a vignarà a savêlu. Parcè, ce che no va ben? No mai fat un tubo e cumò si cjate cun cinc vecjaries. Ma jo ti ai dite, e no 26, e jo ti ai dite, lassi siet, eh. Cussì pare, une vite di vilegjature, e no cun doi fîs, se tu permetis. Piutost, âstu regjistrât dut cun Santa Croce il nodâr? Sì, no sta preocupâti, al è dut a fâ. Bisugnarà dî però che al à cambiât testament. Dopo, spiete, spiete, parcè che ogni ninin che al torne in cjase, pari al è bon di... Tu sâs che lui al à simpri vût un debul par Marcellina. Ah, al è vere. E jê i fâs une ride a ducj. E sâs come? Al à simpri fat cussì, dute la vite. No, cjale, va ben cemût che o vin fat nô, eh. Si cjate cun cinc vecjaries, a son minimo, minimo 10.000 euros al mês, e 77. Al è come vinci la loterie, dai. E nô alore? No, finalmentri, a varè ce che nus spete. No, jo e te o vin dedicade la vite al papà. E lui lu capìs. Che al à volût il so timp, ma lu capìs. Ti, Marcella, l'unic lavôr che à fat in vite sô al è chel di passâ fin dal mês a scuedi. Ah, parcè che tu vas vie, tu no tu scuedis. Ma vâstu sul serio o stâstu scherçant? Tine, che jo no ai nancje la firme, che ogni volte mi fâs la comedie cui fornidôrs. Ah, jo o scued. Sì, o resonìn une volte par simpri cheste cuestion, parcè che jo no sai ce che fâ, jo mi cjapis vie, eh? Porche miserie. Cumò che il puar papà al va a sistemâ dut, dai. Ma ti pari pussibil, sarès ancje ore, ti pari pussibil che la mê etât mi à mandât i bêçs ancje par i spagnolets? Magari che al fos nome par i spagnolets, magari! Parcè, ce? Il computer, un telefono al mês. E cun ce lavorio secont te, eh? Cun chei là che mi clamin ogni 5 minûts, cun Fredo che ogni moment mi telefone dal cjapinucjan instant là che al è lât. Oh, a son 5 ores di fuso orari di diference. Ma ti ce ti frei? E tu duarmis, sês sul toc, al è gusto. Ma dai, dai, che tu mi âs fat Chel cjararmât là, che o ai ancjemò di capî là che tu âs di lâ cun lui. Oh, ancjemò cun chel tipo, ancjemò. Ma no âstu capît ancjemò che e je une cuestion di rapresentance? Cumò che o rivi dal cortîl, dal macel, son degno che si gjavin un cjapiel. Une machine che e met sogjezion, e je come vê un biliet di visite da l'aziende, dai, po. Ma par l'amôr di Diu, che mi vuel un cuart d'ore par montâ sù. Cence fevelâ dai veris oscurâts, mi scusi. Ah, lu fasin a pueste cussì, e je une cuestion di privacy. Ma la privacy di ce, Gusto? Ma cui nus cognossial, Gusto? Ma no tu sês dut semaforo, son jo che o cîr di capî cui che al è dentri, che cuchin. Sigûr, parcè che dentri a pensin che o sedi Carlo e Camillo. E dopo tu tiris jù il finestrin e nus viodin nô doi. No. No sano dite nuie. No, no sintî dut nissun. Nissun, nissun. Oh, magari al è un bon segn, dai. Cui sa. Di dulà vegnistu, Marcella? Dal Nepal. Di dulà? Dal Nepal, Tina, no sâstu, e dongje l'Indie. Ah. E ce cazzo vâtu a fâ? Jo o stoi cirint me stesse. Bastave che tu sunassis tal campanel di cjase tô, ti cjatavi. Sì, sì, passe spiritôs, cjase mê al è il mont. Cjase tô e je via Mont Neri numar 9. E difati li no mi cjati, parcè mi cîr, Gusto? Ma al è tant timp che tu ti stâs cirint Marcella. A voltis no baste une vite, Gusto. Ma cui sa ce che ti à vignût cheste smanie? La Masanete. La cerimonie Masanete. Ti visitu dal aniversari da la mame e dal papà, che tu e Gusto o sposâts di pôc. E il papà al veve comprât di pôc i mûrs da vecjarie di Listisse. Jo o jeri une frute e sin lâts là di... Dio, ma... Ah, Carlo, Carlo, Carlo. E la Masanete no se la visave. No se la visave, porca miseria. Carlo al faseve tant il spiritôs che... Sì, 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 che chi o ven dal Gjapon, che... Sì. Robis che mi cjocin un temp. E no si stacave. Ma si visave la mame, puare, ce pôre che e veve cjapât. Che no je su la cjadree, spigule, sicure. No tu puedis capî, Tine, tropis voltis che mi soi insumiade cun chê Masanete. Alore o ai dite, jo o ai di lâ a viodi li che a son chês masanetis gjantis. Ah, sì, mi sa che e je stade propit chê Masanete, lu sâstu, Tine. E po, cjale, il mont al è cussì grant. E fintremai che no tu viazis, no tu ti rindis cont. Ancje jo prime o pensavi che il mont al fos vie Mont Neri 9. E invezit, Tine, il mont al è grant. E cuant che tu tachis a cognossilu, no tu ti fermis. Dai, ti à ruvinade chel mat. Di cuant che tu âs cognossût chel mat là? Jacopo al jere dut al difûr che mat. Al jere un fat tant sensibil. Masse sensibil par cheste societât. Sensibil e coragjôs. Ma sêstu ancjemò cun lui? No, cumò Jacopo al è deventât un baba. Un? Ce robe? Un baba! Al à rinunciât al mont materiâl. Al vîf tal mieç da la giungle indiane, cuviert dome cun cualchi straç, al vîf cu las uviertes e al medite. I baba a vivin cussì. Ah, jo no ai vût il so coragjo. Lu invidiai une vore, Jacopo. Tropis voltis che o ai pensât a lui. Rinunciâ a dut. No, ormai a sin inutii, dibant, come las robis che si contornin. Brave, brave, tu âs reson, ce che o dîs jo, cussì bisugnarès fâ, rinunciâ a dut. Ma cussì, Gusto, propit cussì. Jo. Tu ti imagjinistu ce vite che e sarès une vite cence pinsîrs, cence barufes, cence invidiis. Cence un franc. Esat. Esat. A vin di lassâ in trê, a vin di lassâ. Cussì, cussì. Cioè, che cuant che no vin nuie, cuant che no tu âs nuie, tu tachis a cognossi te stes. E cuant che tu sês in pâs cun te stes, tu sês ancje cun chei altris. E jo, Tine, o stoi cirint chest. Che ciristu? La pâs, la serenitât. A voltis ti baste un nuie par individuâ la strade. Une ocasion par cjatâ il coragjo e dopo tu... Atenzion. Alore? Sì. Oh. Clamâ Isal. A sai jo. A sai jo, a sai. Prego, prego, lassait ancje la puarte vierte, dai, dai. Fuarce, fuarce, dai. No, no, va avanti, va avanti. Saludailu. Ma propit sul serio? Un momentin che clami i servizis funeraris. Claudio! Dulà sêstu? No, lasse piardi, ven, ven. Spieghe, sì, ormai, ven. Ma porca miseria, ma alore no soi cun me. Lê che se je la dai simpri ta chel puest. Je la dai, mica bisogna stâ. Aspete, aspete, aspete. Jo, cagnâ solament la parole, no? Porca miseria, ma ogni volte diferente, eh? Oh. Ah, cavolo, ma soi restât ancje cence spagnolets. Cemachie. Eh? Cemachie. No sarès di cemachie? No, dîs come tal tabachin, o vin une discrete varietât, eh. A dî la veretât, jo o fumi da Stuyvesant. Gold o International? Ti ai dit, no? Ore certe, une discrete varietât, e po jo o ai di tirâ indenant, eh. Alore, Gold, sarès pussibil. Dîsmi tu ce che al è, eh. Va ben. Un cuart d'ore. Ma sêstu mate, ce âstu fat chi, ma ce ti dîs il cerviel? Su, o ai dit clame e po no clame, custe dute storie, aspete, ma cemût starès siôr Bepi? Ma no ti rindistu cont, se ti bechin, eh? Cuâl isal il probleme? Custe dute va da siôr Bepi, mi ne viodi cemût sta, cuâl probleme? Cuâl probleme? Che za mi dîs che o voi a putane. Custe dute no putane, eh? No, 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 no si riferive a Stele, no, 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 no. Ma insome, ma dulà starès siôr Bepi? Custe dute vuel dî... No, no, no sta scherçant, no fasin jentrâ nancje i parents, no fasin jentrâ, no fasin jentrâ tu, eh. Oh, ma no podere murî, siôr Bepi, no podere murî. Custe dute, custe dute, ma ce âstu di fâ? Prime o dopo o vin di murî ducj. Ma muore siôr Bepi e custe dute a meze strade. 2 agns di vite par siôr Bepi, 2 agns. E cemût che fâ custe dute? Ma custe dute? No ti ai dit che ti pensi jo? Tu cjape par cûl custe dute. Come dî, come dî, tu dîs un cazzo, tu dîs nuie a tô femine. Custe dute no putane. No, no. Capî questo? Entrare in cocciute questo. Entrare, entrare, ma aspete, mica baste, mi ti spieghi jo, mica baste. No mi tirâ, eh, no tirâ custe dute. Ma ce vûstu fâ, ruvinâmi, sa che cosa vuoi fare? Oh, bausardo, bausardo, tu no amis custe dute, tu vuoi solo andare a letto custe dute. Buine, sta vicine, che no sint, un moment, grazie. Ma dì, ma se dite, vai. No, sotto, niente sotto, io qui, niente nascondere a custe dute. A me se piace, mi dî, cuâl probleme? A ti piace custe dute? No, brut. E alore parcè tu no dîs mai nuie? Oh, ma ti sto spiegant ogni volte custe dute. No, no, tu spieghi niente, tu spieghi 200 volte. Rompipale, tu adesso farai, oh, mi dî dut a tô femine, custe dute dîs dut. Ma ce vûstu di me? Ce vûstu? Tu dîs la veretât, ti no je facile, facile. No je facile, facile. Cussì a rive stât chi doi sot i puints, a bracet, custe e custe dute. No, cuale? Oh, ottimo! Ah, tu fâs câs, e prime spadade, e dopo sclâf, e vitime, cumò cence coions, porca miseria! A volte presentâmi il conto, eh? Sì, e custe dute invece chiede conto. Tu consumato e adesso pagare, come ristorante. Ma ti ai dit che ti pensi jo, no tu ti fidis. No, tu dîs compra machina, custe dute aspete, e mia machina, tu dîs compra apartamento, e mia apartamento, tu dîs compra conto, e mia conto, cumò muore siôr Bepi, custe dute a meze strade. Se tu no dîs veretât, Tine, guarda che custe dute dîs dut. Ma tu stai a mintî, custe dute ti. No, no, baste, Tine. Ma jo cumò no ai un franc. E sù, nuovo, nuovo. Oh, ti mo, che gli fo? Ma la compri la mê femine, jo o soi cence bêçs, no ai un franc, custe dute, sì, sì, jo o soi cence bêçs, tu sti crodi mie volte, eco. Oh, Signôr, custe dute, custe cusine. Ce, no sai, no sai, no sai, no sai. No, o volevi dî, tu sâs. Oh, Tine, Tine, tu âs di jessi fuarte. Ma cemût, no 'nd è mai un momentin, lui. Cjale, cjale che mi viôt che cueste lute, jo ce che o vai. Al à viert i voi. L'ultime voglade al mont. Al à viert i voi. A son i ultins spasims, Tine, son i ultins spasims. Al à viert i voi. Si ingrampiche la vite, eh. No, al à propit viert i voi. Ce robe? E al à dit: Ma dai, che coma? Lassimi di bessôl, bu Marcella. Bu Marcella? E tu tu vês lassâsi di bessôl? E ce vevio di fâ? Ma porca miserie, ma Tine, che di cumò vûstu contâ cun chi fumine? A 26 chilometris. Al à dit che al à voie di restâ bessôl cun me. Ma Tine, ma ti rinditu cont ce che al è in base? Ah, certi sacrificis si fâs un pôc cussì, fat pari, e che e rive piene, piene dal reper e no si incamplìa. No stâ tacâ, eh, Gusto. No stâ tacâ, parcè che il papà al è di là che al sta. Apont, al è che al sta par là che al vedi jessi presint ancje nô. No, no, come si può, scuse, come si dîs che un altro che. Dio Signôr, ce ti vedi, l'altro suplente, dime. Eco, eco, cjame, mi scuse, tu ti sofleti, sto il papà, jo o stoi a sintî ce che al dîs, capît? Ah, venga, Spagna. Non potere morire, signor Bepi, non potere morire! Ah, ma ce fasêso là ducj ingrumâts? Nol è mighe l'autobus numaro 1, eh? Cui sa ce che al voleve dî. Uta, Olga, ma jo o ai capît cose. A mi mi semeave cosa, come se al volès. Ma no, par me al jere cosa. Forsit, cui sa. Ma tu âs capît? Propit un sofri. E cemût che i à strinzût fuart la man a cheste uta. E che cuant che si sta a parlâ no si rindisi cont nancje a cui che si strinç la man. Dov'è? La veve judicade mâl chê fantate. A si jere propit afezionade a lui. Ah, vêso viodût cemût che a baive? Sì, sì, sì. A à volût restâ dongje di lui, dî une preiere. E tante volte, sì, sì. Mi à fat comovi. Propit une brave fantate. Sì, sì, sì. E jo che la vevi judicade une di chês putanute. Oh. Dai, dai. Ma i pregjudizis a son une brute robe. La pôre di chel altri e une societât che no si vierç a chel altri e je destinade a esplodi. A fâ ce? Guarda, guarda lì, a esplodi, esplodi. No, Gusto, implodi, volevi propit dî chest. L'implosion a si à cuant che a sclopin dentri di nô, cuant che si sierìn riçs, cuant che a rifiutìn il confront. Pense trop facil che al sarès stât acetâle chê frute, pluitost che Cussì, tratâle cun diffidence. Brave, brave, ce che tu dîs, eh sì, cun diffidence, eh. A crodarai che dopo tu implodis. Implodi. Implodi. Bon, bon, dai. La compassion al è un sintiment che nô ocidentâi no cognossìn plui. Ah, no, ma ce dîstu, o stoi scherçant. Oh, jo no sai parcè che al sarès, forsit parcè che o deventi vecjo. Ma mi cumò mi fasin ducj i dûrs. Lassa viodi, ancje cuant che o cjali la television, sì, mi cavai. Mi vedi mai. Ma la compassion budiste, Gusto, e je une altre robe. Cence contâ la economie dal paîs. Ma voaltris o savês o no che nô cence di lôr o saressin za finîts? Sì, sì. No, cence chê puare int o saressin za finîts. Cence i stranîrs o saressin finîts. Ah, va domandi tu a un dai nestris zovins di lâ a fâ il muradôr stranîr. Ma cuant mai? Ancje se Marcel, no si vede. Sì. A son dome stranîrs, amore. Sì. Bisugne zirâ il mont par capî, Gusto. Nô o vin il vizi di gjeneralizâ e a mi personalmentri no mi va di fâ di dute la jerbe un fas. No, tu preferissis spulâ. Gusto. Ma lu viodistu, nô o sin provinciâi. Par cualchi delincuent che al rive, nô ce fasìno, ce disìno, che a son ducj delincuents. Ma ce banalitât, ce ridicule ecuazion. Mi sa che tu âs propit reson tu, sâstu, Marcella. La veretât e je che il mont al è plen di puare int. E ce fasie la puare int cun voaltris? Se la cjape tal cûl. Gusto! A va a cirî il pan di mangjâ, parcè che al è un dovê cirî di nudrîsi. Tu, Gusto, cuant che tu âs fam, ce fâstu? Ce fâs? Ah, mangji, beh. Tu vâs al ristorant o tu vierzis il frigo li che tu sâs che tu cjatarâs di mangjâ. Sì. E al è par chel che la puare int a ven chi di nô. A vuelin il pan. Ma brave, brave, che a vuelin il pan. E no la cjar. Oddio. I bulgars, i polascs, che jur plâs il cicin, il musêt, l'ardiet, ma ancje i altris, lassìn che jur plâs, par l'amôr di Diu. E i indians no mangjin las vacjas, e i musulmans no mangjin il porcet. Sì, ma lu viodistu, Gusto? Bêçs, simpri bêçs. Eh, beh, scusa. No, no fasìn altri che pensâ ai bêçs. Ma tu lu sâstu o no ce che al sta fasint Jacopo ta chest moment? Il babà? Il baba. Il baba, sì, il baba. Al sta sentât suntune splanade, mieç scrot, cuviert dome cun cualchi peçot, e al medite, e al prove compassion par ducj, par ducj nô. E lu sta fasint ancje par te, Gusto. Oh, cui à domandât lui, eh? E nô invezit o sin achì a pensâ ai bêçs, a ingrumâ robe, vistîts, a ingrossâsi di aliments da nô pal nestri cuarp, cui nestris stomis simpri plui dilatâts dal masse mangjâ di bande. Di bande. Se no mangji, a mi mi ven un colament. Cert che i viaçs ti àn fat propit mâl, eh, Marcella. 3 mês fa o soi stade sul Machu Picchu. Sul Machu Picchu, la civiltât inca. Ma ma jo chest Machu Picchu no lu ai mai sintût. Secondo me, no mi sune. Esat. Isal in Egit? Perù, Tine, Perù. Ah, oh, porca miseria, Marcella, ma tu âs propit cirît i puescj, tu, ancje il Perù. Il Machu Picchu al è un dai misteris mai risolts. Une citât costruide cun pieris boconis su di une piche a 2500 metris di altece. Impussibile rivâ. Cui lama che a passognin sot dal templi dal Condor, e chescj oms e chestis feminis che par resisti a la fam e a la stroche a mangjin fueis di coca. E dopo... Eco parcè che tu sês là, là. Se no tu vâs, mighe tu puedis capî, Gusto. Tu rivis lassù e tu disis: jo no torni mighe jù. No? Di lassù tu capissis che la vite che o vivìn ducj i dîs e je dome une grande ilusion. E di lassù, su la piche da la Huayna Picchu, tu cjalis sot e tu viodis l'Urubamba. L'Uru ce? L'Urubamba, al è un flum! Ah. Il flum sacri dai Inca. E cuant che tu viodis l'Urubamba di lassù, sì che tu ti sintis ancje di Buda, Diu, Allah, o cui che volês. Tu e Tine o varessis di lâ un dì sul Machu Picchu. No, no, no stin tant mega sclaunî, che se no no si vede. Jo o varès di lâ in bagno. Mi compagni? Grazie, compagni. Vai, vai. Adesso. Ma Ciur, ciur, ciur. Alore ce fasio, Jordin? Ormai mi pâr di sì, che no son altre soluzions, sâstu ben, eh? Però tu âs di dî al to amì che al à di fâmi un bon presit. Sì, sta preocupâti, molto ben, jo. Bravo, bravo, bravo. Claudio, ma sêstu, ven, ven. Ma cuâl viaç vuê? Cioè, se ti dîs di vignî, ven, no? Sì, parcè che, no, al è propit un amì, no? Bisugne che ti gjavedis, tu âs di fâ un scop. Alore, idee sì che i preçs a son za fin tal vues, no? Vues? Cuâl vues? Ah, mi cominci a fevelâ di vues. Jo ti fâs un bon presit e un super scop. No, ti dîs propit che al è un amì, a scule ti amese, propit. Va ben. Alore, us gjave sinceri. 100.000, dut comprendût, e parsore us dà cuatri lampadis a ueli e la limousine, ce dîsio? 4.500 e la siaringhe li. Ma no si pues fâ, dome di casse a son 1.500, no i conven. 4.500 e di lì ma sei. Claudio, cuatri e cinc. Ma jo o ai dit. Va ben. Alore, cuatri e vot, ultin presit. Spiete un moment, cuatri e vot. Ah, ti cjapiti chi cumò il celulâr? No, no, mica il celulâr, al è il cordless dal ospedâl. Sta viodi che cumò a clamin cul me. Oh, lavore, lavore, scuse. Dai, cuatri e cinc, Paolo, dai. Oh, no sai, fami pensâ un moment. Ah, eco, a tabai cu las fies e ti sai dî, eh. Tina, Marcella, erin daûr a fevelâ dal funerâl dal papà. Ce disêso, se anìn un moment a bas, a pî une bocjade di aiar, lu spieghi, va ben? Oh, eco. Alore, spiete che clami l'assessôr, 5 minûts, fumìn une sigarete, anìn e tornìn. Dai, dai, tant jo o soi chi, se domandi pûr. Grazie. Claudio, e simpri cheste premure, no? Ma se tu molis subit, ma no sai dai, no sai dai, sì, però tu sentimi me, che si sta par cuatri volte, tu intant ven, no? Sì, sigûr, trancuil, tu ven. Oh, ma che al vadi, nus dan cuatri e cinc, no? Dai, dai, moviti che ti spieti, sù. Ben, dai. Grazie di sclap, ciò. No tu cjatis sù che al vedi voie di lavorâ, eh. Sì. 32. Sì. Hola, habla primo, primo de Udin. No, primo nombre, no cugino. Sacre, simpri cheste insemenide di none. Milagros, está? Sì, bune gnot. Nonita, Milagros, yo soy primo, primo de Udin, el novio de Milagros. Ma vai a cagâ, che se tu te Cuba. Pronto, Milagros, mi amor. ¿Por qué contesta siempre la nonita? No me entiende. No capìs un cazzo, Milagros. Un cuart d'ore dome par passâmi te. Va ben che la telefonade no la pai jo, però insome, dai. Come te stâs, mi amor? Ma pense un pochin. Cada minuto me dissis. No sta dîmi cussì, Milagros. Parcè che jo mi cjapi sù par ti, parcè che tu cussì tu mi ecitis. E ti? Siempre, todo el día. Mucho trabajo, sì. Prossimo mese cjapo l'avion, sì. Sì, sì, vamos a la playa, come no, sicuro. Ah, no, no, mucho trabajo. Stoi simpri a trabacâ. Oh, ma senti, sto fevelant cun Cuba, no tu mi fâs sintî nuie. Ma casâmo, sì, come no casâmo? Ma te dico che, ma sigûr che Toto nol pia sù, sigûr che ti parti di... Pronto? Ma ecco là, ce tu vûs? Presto, chiamare Gusto! Ah, so lassa, basta, che pare po cjale di aria. Luan, ti à curiât? No, lui scrit. Ah? Siôr Bepi scrit. Ma se mo scrit, sarà ancora. E lui dismot, è scrit. Vuole prete, siôr Bepi. Ah, ben, però, che tant Roberto che so che al minimo, minimo le dà ora dal olio santo, Ma no, olio santo. Quale olio santo? Siôr Bepi sposare. Oh? Siôr Bepi vuole sposare co Steluta. Ma mi stâtu coglionât, ce stâtu? Non credere, leggere. Jo ti sposi, clame, jo ti sposi, clame il predi. No, ma scusimi, ma tu no âtu un moviment, cugina? No. Lui promettere, parlare, ma è tutto fumo, solo fumo. No, ma scusimi, tu stai rogato, tu sai, sai. 32? Perché? No, no, ma senti clâr, no soi mica ca a fâti inamorâ, no, jo o stoi cuntuna di 19 agns, però, insome, cun Milano a son 40 agns di diference. 87, 32, a son plui di 50. 55. Jo o stoi a post. Quale problema? No, nissun problema, dome che un pôc fiât, eco. 32 in macelleria. Tu dici, bel fiât. Che è mal pensât, eh? Sês vignude furbe, a stâ chi. Brave, brave, piçule, brave. Furbe. Tu fai testimone di un matrimonio per Costelluta, dai? Cjale, jo par un piçul compens o fâs cualsiasi robe. Alì, alì di corte, alì, va ben, sì, dai. Dai. Dai, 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 che no sta con la Sì. Cussì al veve decidût il papà, no isal vêr, Tine? Cuant? Cuant? A saran 20 dîs. E cuant no mi disês nuie, eh? Al à decidût lui, cussì, botte sclose. E po tu, cussì la tu eri? Che mi visami? Oh. Ma proprio sul serio? Ma ce bon fasevino? Spietavi che al tornàs. Ah, so ben che tu no tu cognossis il papà. Ma tu sâs benissim che lui, cuant che al decît alc. Alc? Ben, azienda 400 mil, tu ma che mi sai? E proprio la mê sorute, ben biscot che mi vês fat da tu e dopo. Ma ce biscot? Une dilusion juste, proprio. Ma dome une curiositât. Ma cemût sêso rivâts al numar? Parcè cinc e no doi, siet, cuatri? Cjale che... Oh, sto finint, tu, fami sintî che ti la mê sorute, cumò. Silva. Silva, Marcella! Ma come pensâtu di tabaiâ, eh? Jo mi imagjini ce ricam che mi vês fat in ducj chescj agns. Cemût che o sês lavorât. Une gote cinese. E che la mê mari, che la nus fat ruvine l'aziende. Oh, cjale che si picjarie, son minimo di ispirâ, no sai me. E finché si entro sono, eh? Ma ce pensaiso che o vedi ringhint dal nâs? Al torni a ripetiti che al à decidût lui. E come che al à decidût? Al torni a pensâ. Ma dut torni a pensâ, ormai. Al torni a pensâ. Ma lassimi murî in pâs, che muarò. Jo lu fâs resuscitâ, tant che al è ben Diu. L'impuartant al è che al sedi vîf, parcè che finché al è vîf al sperance. Marcella, fâs planc, la terapie intensive, Marcella. Ma infati, terapie intensive! Oh, ma ce vêso di sunâ? Ma soi la fie dal comendatôr Sereni. Dai. Oh, ma dulà sêso? La spie, Sergina, la truvêso? Isal muart? Ma sì, lì, just il timp di dî di sì. Il timp di dî di sì? Ma guarda, che rive il predi, o sclami. E al gendarme a cheste puarte. No, ma savêso ce che al è? Cumò la fasìn finide, o fasìn la corducjo e monde. Ce pensaiso, che o sedi dal parucjîr? Ma predi, ma... Pronto? Starà guarisant. Ma il timp di dî di sì a ce robe? Il predi al disarà, sì, sì, contentoi, perché il predi al disarà sì, guarisant. E i apartaments? Eh? Vêso cambiât ancje chei sul test? No, juste une monade. Sì. E cuale sarès cheste monade? No, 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 tale e cuâl, dut compagn, tale e cuâl, no, se vede, sì. Disimi la monade, Gusto. Juste, insome, la vile di Lignan. Eh? La vile. La vile di Lignan. E alore? La volût donâle. Ah. T'à volût donâ? Sì, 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 sì. Mê donazion. E a cui? A Bepun. A so nevôd. Eco, a Bepun. Ti à vût ce coincidence! Oh, tu sâs che al à vût un debul, sì, par so fi, par so nevôd, eh? Al è forsit par vie dal non, Bepun, Bepi. No, sarà par vie dal non, cumò. Parcè no varessistu dut a vuestri fi par ruvineâlu? Oh. E nevôd, i à fat il regalut, no? Ma ce che sedi, une vile, arriviamo. No, porca miseria, cui sa tant timp che al è che tu no tu vâs a jodi chê vile li. Tu no tu ti rindis cont ce condizions che a àn. A son mil lavôrs di fâ. A vin domandade une dite chest an, che nus fasi un preventîf, un super bonus, e no ti dîs dulà che nus àn domandât. Cjale po. Alore miôr, sì, cjale. Oh, oh, ma sêstu mate? Oh, stravoltade! Jo ti doi une calmade, eh. Fasìn las robes in maniere civîl. Sì, sì, sì. Maniere civîl? Sì. Sì. Ma ce fasês vualtris? Parcè che vualtris fasês las robes in maniere civîl? Oh, ce vuelial dî rinunciâ a dut il superflui, il Nepa, l'Urubamba, il Baba? Vaffancul, tu e il Baba, vaffancul! Oh! Michele, zucca, cambie la robe, eh? Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. E sint, trop varessistu voie di vê? Ce che mi spete? Ni un franc di plui, ni un di mancul. Sint sù, Stine, nol è dificil. Ma ce varessistu voie di vê? La metât? Sigûr, il fi a Tine, il fi a jo, tâl e cuâl. Ma porca miseria, ma la volontât di cui che al lasse il test, e po cuant che al è un at, al è un at, eh. Ja, si cambi, cumò clamìn Santa Croce, Nodâl, Nodâl, tornìn a fâ l'at. Ma ce tu clamâlu, che di jo no, jo ti cerchi. Ma no sta preocupâti che chel al ven, no lu cognossistu Santa Croce, chel al è idolatro. A son une streme, Marcella, no rispuint, eh. Clame Gusto. Oh, ma ce tu clamâ, ce tu clamâ, no tu sês dut pari, puaret, ce condizions che al jere, dut plen di fîs a cjase, no à la fuarce di interventi. Ma o pues cjatâ jo la fuarce, l'impuartant al è che si vive, parcè che come che ti dîs prime, fin che al è vîf e sperance. No, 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 no. Clame Gusto. Cjale, eco, no rispuint, jo, dai, spietìn doman matine. Ti assigûr, cussì dopo magari al mûr. Oh. No sta tacâ cun me, Gusto, e no sta tacâ. Pronto, pronto, notâr Santa Croce? No, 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 che no sta preocupâsi, no je di grâf. O soi Mariani. No, Mariani cui? Gi dal comendatôr Sereni. Ma, siôr notâr, che no stedi a rabiâsi, i ai dit che se jo no lu varès disturbât, che cheste no fos une robe impuartantissime. Eco, a sin tal ospedâl, i è vignût un fastidi, un malôr grâf a me missîr. Eco, sì, sì, eco, no, al è che Marcella, la sûr, eco, nol è che lui al podarès vignî di corse, al varès bisugne di tornâ vie di là, eco. Sì, doman matine, doman matine. No sai mica se al rive doman matine. Al rive, al rive, ce che al rive. Ma ce podarès dî? Beh, va che chi no la, mi tocje fâ di testimoni. Ce stâi disint? Parcè, no lu savêso? Si spose. Il comendatôr, no? Il comendatôr! Parcè, no isal il comendatôr? Sì che al è comendatôr, ma ce vuelial dî che si spose? Ce vuelial dî? Si spose, eh? Papà! Si spose, fôr dal verbo sposâsi, dai, e di là a clamâ il predi. Ma porca miseria, si spose, si spose. Ma cun cui si spose? Cun cui? Cun Costeluda, eh. Cun cui? Cun Costeluda, la rumene! Dai, no, su, che sono in ritardo. Uta, Uta, Costeluta. E osa no ti sposâ? Ma no, ma stâstu par baiâ sul serio? No, a conti cagades. Secont me, sêstu chê orele chi, no? Alore al à gjavât la mascarine e al à dit: "Oh, sposi Costeluta." Dai, che di là, però, adesso c'è ritardo, che il vecchio chi no si sa mai. Che li nus mande ducj a remengo. Po incarognide come che a sarà, cuant che la serve a devente parone, a son casins. No, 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 no. No, che bisugne inventâsi assolutamentri alc. Ah, cumò bisugne che si inventedin alc, eh? E se capìs ce che al vûl dî cuant che a virò ce che al è to. Felice che al sucedi a cui che al è ingort. Ma Marcella, forsit tu no tu âs capît. Chi se si spose, e je finide, altri che cinc, altri che 26 vecjaries, altri che debole, ma ciò piçul, che tu stai subit. No, ma nol è just, dopo une vite di lavôr. Ma e sarà pûr une soluzion, no? Ma dai. Ma chi no vin di spietâ. Âstu capît? Parcè che lu vin cjatât crap? Oh, tu ti cjali indaûr! Oh! Une sgualdrine? Oh, porca miseria! Oddio! O vin di cjatâlu incapace di intendere e di volere. Ah, jo o pensi che e sedi l'uniche robe che e pues funzionâ. Ma sêstu sigûr? Sigûr, come sigûr no, però e pues funzionâ. I è sucedût la stesse robe a Mando cun sô mari che e veve voie di donâi dut a chel altri fradi. Cumò jo no mi visi ben, ma si pues fâ. Vado di nodâr Santa Croce, lu sa di sigûr. Ma porca miseria, guarda, o ai butât il telefono in muso. Aspeta, aspeta. Ah, dotôr Santa Croce, mi displâs tantìssim di vê butât il telefono, ma chi al sta sucedint un casin. E je cambiade la emergjence, sì. Che al sinti, nô o varessin bisugne cun estreme urgjence di vê un certificât, dulà che si ateste che il comendatôr al è incapâs di intindi e di volê. Si pues dî, ah, jù lu judice. Sì, capît, sì, sì. Al è che al vûl sposâsi cu la romene. Sì, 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 cun cheste nute. No. La leç, sì, mortis causa, sì. Cemût, cemût no si pues fâ nuie, eh? Ma nodâr, pronto, pronto, nodâr, pronto, no? Pronto, no, no. E alore? Alore, al dîs che se la persone in cuestion, prime di murî, e à esprimût claramentri la sô volontât, nol è nuie di fâ. No, ma nol è in grât di intindi. Vist che a son robis lungjis, e vuei la sentence di un judiç, e po taìn ancje i testimonis, che al è stât Luci Pittaluti. Capît, ma no, sì, las fies. E las fies, e a devente la femine. Minimo, minimo, si met un tierç. Ma prime e à di copâmi, eh. Prime e à di copâmi. Ce fasìno? Ce fasìno, ce fasìno? Vin di inventâsi ancje tante soluzions. Ai simpri dite jo che chestis a son dutis putanis. Jo forsit une idee le varès. Cuale? E je une robe grave, delicade, ma jo o pensi che e sedi l'uniche, Tina. Però tu prime tu âs di prometimi che no tu ti incazis. Ma ce varessio? Tu prometimi e baste. Di prometiti. Alore, eco, Tina, jo a ti dîs che e je tant delicade come cuestion, gravissime. Tu âs dit che e je l'ultime, sì, no? Alore, dile. Eco, jo o ai une relazion cun cheste nute. E alore? Ce vûl dî alore? E alore? Cuale ise cheste soluzion? Jo e cheste nute a son doi agns che, insome, âstu capît? La soluzion, Gusto! Tine, alore, ti voli che mi meti cun jê? Ma ce soluzion ise chê chi? Ma porca miseria, ma tu capissis ce che ti stoi disint? Jo o capìs ce che tu mi stâs disint. Ce che no ai capît al è ce soluzion che tu intindis tu. Ah, oh, ce sao, la clami chi, a fâs une senade chi devant di te, a dîs che ti voli, e che jo mi met cun jê, che no pues stâ vivi cence di jê. Cussì passe cheste manie malsane di sposâsi cun cheste pari. Ma beate. Ce vûl beate? Ma ti pâr che cheste nute... Ti dîs di sì, a son doi agns che mi dîs che si, parcè che e je inamorade mate. Tu ditu che funzioni? Sì. Alore, moviti prime che al rivi il predi, dai. Va ben. A podaressie dî a la signorine cheste nute? Eco, sì, propit che se pues vignî fûr un momentin, che e je une robe importantissime e urgjente, grazie. Grazie, che Diu la verdi. Oh, mi racomandi, Marcella, Tina. Ma vin, ma fente di colade in lui. Ma ce che si vedi la nase, si frea, va ben? No sta preocupâti. Mi racomandi. Sì. Cosa volete? Cheste nute e deve stare cul siôr Bepi. Oh, inutile guardare così, lui ha deciso. Une robe importantissime, cheste nute. È arrivato il prete? No, no, il predi nol è ancjemò rivât, però al è rivât il moment che tu tu spietavis di tant timp. Che momento? Jo, o signôr, tu âs capît un grum di robis. Marcella mi à fevelât dal maçul piçul e dal urban, dal Nepal e dal Baba, jo o ai capît che la vite vere e je une altre. Vonde, vonde, vonde cun dutis lis mausiis, lis falsidâts. Al è rivât il moment che dut il mont al à di savêlu. Ma Gusto, ce stâtu disint? Dut, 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 Tine par prime. Jo o ami chê femine li. Costeluta, jo ti ami. Ah, jo, nome cuant che si sta par pierdi alc, si rindisi cont di trop che al vâl. No vevi il coragjo. Sì, sì, tu âs reson. Jo fin cumò no ai vût il coragjo, ma cumò vonde, vonde. Jo no rivi plui a trategnîmi, a tignî chestis busiis. Dut il mont al à di savêlu, e tu, Tine, par prime. Jo e Costeluta si amìn. A son doi agns che no si amìn, si discuidìn come doi laris. Ma no va l'amôr. E ce vite ise chê chi? E jo no rivi plui a trategnîmi chi, davanti di ducj, jo lu dîs, a dut il mont. Jo, Costeluta, ti ami e o vuei stâ cun te. Nome cun te. Se no rive Brete in 5 minuti, jo clami la polizia. Costeluta, no jessi stupide, tu podevis pensâ prime, Gusto, adès tardi. Sì, ma cjale che ti din une becjarine, eh? Cun dôs tu deventis siore. Parcè doi? Parcè doi? Adès rive Brete, Costeluta e devente regjine. Parcè doi? Jo o ai ancje i testimonis. Se no rive Brete in 5 minuti, polizia. Propit inamorade, eh? Oh, ma jo scusami, jo plui di cussì ce vevi di fâ, eh? Ma sta rivant il predi? 10 minûts al è chi. Oh, 10 minûts. Alore, dai, lissà. Ma viodût che tal, une soluzion in 10 minûts, di... Bisugne che ti smeti di fumâ. 10 minûts. Sint, tu âs maridât la rumene? Sì, se si sposi, ti dà 6.000 euro. Ah, sì, ah, mi stave vignint a cjâf une robe, se tu vegnis cun me. Ahora milagros, mi amor. Me vuelvo loco. Mame mê, ce che ti fâs il prossim mês cuant che ti viôt. Sì, milagros. Ai fat un afâr, che mi quedo minimo 3 meses. Sì, milagros, mi fermi 3 mês. Sì. Anìn al Varadero, mojito e langostinos a nastro. Dut il dì in spiaze, anìn, sì. A cjapâ soreli, mangjâ, bevi e dopo zigo zago. No, no, jo no mi fâs 12.000 chilometris. No, no, jo no spint 2.000 euro di avion par menâmi simpri la nonita daûr. No, no, no mi interesse nuie. No, parcè che dopo jê e cole la dentiere tal savalon, dopo o ai di tirâ jù la dessentale, no? E il bagno a son lontans, no, no, no ai mica voie di fâ chê vite li, no, no, par l'amôr di Diu. No, no, e tu âs ancje a cualchidun altri, eh? A cui? E ce sai jo, par esempli a chel cusin cu la Cadillac rosa dai agns 50. Ah, ma casâmo, sì, casâmo, come no? Oh, tu capissis, jo tu pierdis, eh? Oh, scuse, deformazion professionâl. Oh, pochetin di timp, ma casâmo, sigûr, sì. Ben, cjale, jo une femine le ai za, mi baste e mi vanze. Pronto? Pronto? Ma e je colade la linee? Ma dai, tacà, va, ti sês dut che cuba. Jere Milagro. Ce vevi, Milagro? Vuele sposâsi. Ma jo no soi mica mone, no ai mica voie di fâ la fin di Aristide. E cui? Aristide, un industrialot di Pordenone. Ah. Sposade une di là. Oh, Maida si clame. Cui voi e rive sì e no a la Staedtler. Ah, il Belvedere. Sì, sì. Al è apartât a stâ ca in Italie, no, ma mica a Pordenone, no, no, intun paisot dongje, a Rustiche, no? Alore, disimi tu, no? Al Varadero tu fâs il bagno di là, a Rustiche. Ma ce cazzo fâstu ancje d'Istât? Vas a bagnâ la Blava, eh? A bagnâ tu. Difati, e je scjampade, e je lade a fâ la cubiste a Riccione. E Aristide si sarà butât al nocel. Puar om, sperìn che al fos stât ancje. Par lui, sì. E alore dut a puest, eh? Ah. Sodisfat? Porca miseria, no ce dî. Verementri une biele cerimonie. Son stâts professionâi, graciis, graciis dal consei. Ma sì, ai dut, si andave a fâ di savê. Porca miseria, no si andave ancje une statue di Padre Pio a misure naturâl, che e tire tant di votis. A fâs ben, no, parcè che Padre Pio al tire simpri. Qui, a son rivâts. Sacramento. Marco. E sêso rivâts in delegazion? Sì. E chel chi al è il pan di sanc. Son ducj, ai contâts jo personalmentri. No, mica par no fidâsi, eh. Sô cugnât mi à dit che ancje a jê i plâs viagjâ. Sì. E je stade a Cuba? Beh, sigûr. Ce spiazis, eh? Ma no, nol è il tipo di turismo che mi plâs a mi, chel li. Ah, no? Lis cartulinis pai turiscj, no. Ah, no? Jo o voi simpri a cirî la spiritualitât, la santeria cubana. Cioè, une robe straordinarie, une robe stupende. La santeria cubana? Mai sintût, ce robe ise? La santeria, la spiritualitât, no? Per caso ha trovato il cellulare in camera di signor Bepi? Era nuovo nuovo. Un iPhone cu la cover verde? Sì. No, no lu ai jodût. Ce delincuence, sì. Va ben. Tu âs voie di comprâti celulârs, cumò? Cun sis vecjariis. Ancje une buteghe da la Vodafone tu podis comprâti. Io non ho più badante, io padrona adesso. E tu, attenta come parla, capito? Ma sintîso ce scrofe? Oh, sì, sì. Sta buine, ma par l'amôr di Diu, sta buine. No, no. Sì. Ancjemò no mi doi pâs. Cheste scrofe, sis vecjariis, si è cjapade. Sta buine, cjale ben cussì. No mi va propit jù. Sì. Di 27 a 13. Oh, biel capolavôr che tu âs fat. Ce fedelade da la vile di Lignan, ancje chê si è cjapade. Tu dâs cont al to custodi. Lassimi stâ. Tu manca acetâ, no, no, no. Ce disêso, che no un cafetut, eh? Cappuccino d'orzo schiumato col latte di soia. Eh? Cappuccino d'orzo schiumato col latte di soia. Ah. Tu? Questo è ristretto. Lunc, a mi lunc. Jê lunc. Ah, dai. Sù, eco, cussì mi plasês. Cidines, cuietis, cumò si bevìn un bon cafè in onôr dal siôr Bepi, che nus cjale dal alt dal cîl, eh? E je za dificile la vite di bessole. Ma vin di cjapâle cun serenitât, no? Oh, eco, ca, tic, eco, o vin cjatade une soluzion che nus contente ducj, o podìn stâ trancuîi, gjoldisi la vite, se no fos par chê cavolo di machine chi che e je simpri sot un pê. Sta cuiet, Gusto, sta calmo. Cuiet, porca miserie, o varès mangjât un capitâl di bêçs chê machinute chi. Ah! Ah! Oddio, il braç! L'aiar! Tine, mi mancje l'aiar! Tine! Chê chi e je la stocade, Gusto. Chê chi e je la stocade. Clave, mi fa sune il campanel. Ma no je nuie, ma che no sta dicendo che lì? Oh, sune il campanel che no viedi! Vai con calma, eh? Che al provi a vierzi la bocje, rivi a movi il braç. Parcè al è miocardit, si sta sladosant chi. Discutî dut, eh? Cui sa parcè? E no si sint mancul. E tu no sêstu di bessole, alore? Sì, ma la direzion da l'aziende, alore? Ah, semai a chel fenomeno là. Vuê no guardare, jo no discuto niente. Muore o non muore, stai a bere, stai a stare. Bene, buon sè. Sgrondine. E tu tante corna, falletta. Vai, vai, vai. No, ma no, ti prego. No, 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 io da chi la azienda, la direzione. Ma dico, sune il citofono, ma Claudio, cor, moviti! Infarto al miocardio! Dove che tu lu metis za in sachete, vedi, corse? Alore, stâi trancuil. Alore, dopo o fasìn un biel servizi. Cuatri lampade, e dopo sta l'amicizie che e je tra di nô, no? E fâs vê ancje la limousine. No, no, che no stai agitâ, si tratte, ma che cazzo si agita? Che o svegli un colp al tocjo! te quiero.